Pamiarsa, paletan Pilkada warsa 2024 sampun kamargiang ring KPU Buleleng. Tanggal 3 Mei warsane mangkin, prasarat calon perseorangan ring pemilihan kepala daerah miwah wakil kepala daerah ring Buleleng sampun ngawit kasobiahang. Manut Ketua KPU Buleleng Komang Dudi Udiana, prasarat sokongan bakal pasangan calon perseorangan pemilihan bupati miwah wakil bupati Kabupaten Buleleng warsane mangkin anutin Undang-Undang Pilkada Nomor 16 Pasal 41 Ayat 2 Nomor B, kabupaten antuk wilangan penduduk sane munggah ring daftar pemilih tetap langkungan 500.000 diri, kirang saking ayuta diri patut kasokong olih pinih kidik telung benang persen. Daftar pemilih tetap pemilu pinih ungkur ring sia kecamatan wenten langkungan 600.000-an, pinih kidiknyane 100.000-an diri. Sokongan inucap wedar ring langkungan 50 persen saking kawentenan kecamatan. Pasangan calon perseorangan sane kasokong olih sane munggah ring DPT pinih ungkur turmaning prasarat kawentenan pinih kidik calon perseorangan pacang katetapang ring kaputusan KPU. Ketua KPU Buleleng Komang Dudi Udiana ngwedarang sawatara prasarat sane patut kaurati olih soang-soang calon perseorangan. Selain KTP, dukungan, juga ada surat pernyataan tentang jenis pekerjaan. Karena dalam hal ini, ada beberapa jenis pekerjaan yang tidak boleh menyatakan dukungan terhadap calon perseorangan, seperti ASN, kemudian TNI Polri, kemudian apa, pegawai BUMN, BUMD, nah, kemudian aparat pemerintahan desa, termasuk struktural di pemerintahan desa itu tidak boleh menjadi pendukung daripada calon perseorangan. Tios karauhin olih Bawaslu, Kesbangpol, FKUB miwah sawatara kelompok masyarakat taler rauh angganing calon perseorangan inggih punika Kadek Soni Riana, I Made Sundayana, Anak Agung Wiranata Putra saha Dewa Nyoman Sukrawan. Yasri Yuli, Bali TV.